chikathā. Ruthna Vareli shitsangtida makachihān Obed rāpharai. Huikhamiya Messiah, awui shimkhurli rāya. Juda eina khanthing shokda, okathuili ana rāngatangkhui. Proholi khangachee shanao chi, kharinga manglāwui uruna, aman kasak shanaoli songai. Romnao kapi kasang 12, tuizā 1 eina 2. Chiwui vang eina ivānao Varena ithumli tarākha lukhamashanwui vang ina nathumli hi poli kaje, nathum khalatta Vareli ringchikat sāda chikatlu. Otram khangathali tharchikatda ali ningyāng ungngasaklu. Hi nana chikat khangayiya khamashunga khokharum chilāka. Verse 2. Okathuiwui khangachāli mangarumngasakhaialu, kha nathumwui ning chi onchān onngasaklu, chieina nathumna Varewui ningkachāng kaphā ningyāng ungkapai kala kakashung chi khikhala da theipaira. Hi Varewui tuina. Rimeikapta ithumli kasā akhava Varivara, tharkhamatheng Varivara chili masotmingaiya. Hikathā khamathā zimiksho ithumli khuirāmiluishit kajiwui vang, awui mingli tekhamatei sāranu. Kala aja hiyākha mathāda Women's Day mayonra da ngalang zālāk eina Women Department pāshina thālāk eina sākahai hi theilaga, ningyāng unglāka, ningshilāka, Women Department pāshinla. Kala ishiwui pastor khanila, aniwui pulpit chi kāmilaga ishi shanao pāshili, nashiwui program sālu, singkālu da mikahaiwui vang ningshilāka, ningshipailāka, Vareli ningshilāka, kala Varewui mingli masot ngasāranu saikora hi, chikha seihā sāsa. Manglā Kathara, nana rāmongmilu, kala Varivarawui kaphaning chieina vaimida nawui kazing wungram tāshungmilu da matuikida khalei, nganākida khalei, pheingarumda khalei saikora hi nawui ming tekmatei khavai ngasāngasakmilu da Jishuwui mingli kapona. Amen. Ningshihaira, arui Bible pākhamiwui vang ningshihaira. Kala arui nathumwui laa chi shālaga ili ning mayunglāka wo. Matailāk eina shanao akha sāda chang, chithāda ili ningli sāzālāka. Chiva laa eina sāsālala chi message na kajina. Yang, ithum chi, ithumwui message na. Hina aja iwui tuipong hinala yanglaga chālāk kajila. Nathumwui program la theihaina, lifestyle evangelism kajina. Lifestyle evangelism hi ina mahāngvāluilala message chi chili zangser kahaidala wo. Lifestyle evangelism jiakha concentrated message sākahaina wo. I don't need to preach. Bhaptaira dala lifestyle jiakha kharing kharak kajina da chang. Chieina mahāngluila, chieina tanghaoshika dala phaning jina. Ishi pastor wui message li iwuina shimeihaoka. Ana shinana eina matuihaida ila lifestyle evangelism hi nathum phaptaira, thākha shaphaira da thaoshika da phaning jina wo. Kha aja ana ishi shanaobingli nathumwui program sālu da mikahai athishurda ina athang azingli aika, achiva pung akha makhai mihaoranli ko da kahāngna. Chieina arui ina matuishokkida ina share sāngarumkida khalei hi iwui kathem thangkhamei eina share sāki kaji maning ko. Kha ina seihā sāi, ili ishiwui Women Department wui chairman china achon nana khamatuimilu da kahāng tharan chi i heng sāda ching kha seihā sāi. Varivara, hi nawui atamna kala nana message lei jiakha milu da. Chieina Varena kasatsang khamiwui alungli topic hi kala verse hila khamina. Chiwui vang eina thāda ithum ningsanglāk eina nganākhuisa, Varivarāwui tui hina ithumli khi hāngkhangai leikhala, ichichāwui thāda individual needs chili sāzāmiranu kaji hi iwui seihā kasā ko. And aja ishina Women's Day da celebrate sā hi chālāk kahaina wa. Nathum kayākhana theileikhala, aja zimiksho 12 hi thang hili Jerusalemli, Israelli va athumwui Purim kaji chi, chi aya ngazin eina haophoka celebrate sā, aja celebrate sālei de, mayonlei de. Purim hi khikhala jiakha awungva Esther china. Chang, awungva Esther china Jihudiwui yur hi awui malung, awui courage chieina, awui dedication chieina, awui mangachilākla ana awungali zanglaga, iwui yur hi shimān kajihaira, kankhui khavai sāphalungra da kazang seihā kasā eina Vareli ngacheelaga kazang eina kankakhui zimiksho china wo, chi khamayonna wo. Chieina ishi Tangkhul, ishi Women Department va shila thangmeilāk eina chi ungta kahaina da shānkhui chieina aja hiva chālāk kahai zimikshola ko. Chieina ina share sākhangaiva china thāda. Ithum saikora, aja International Women's Day kaji hiva kachangkhatta celebrate sā hi khikhala jiakha, shanaona contribute kasā, shanaowui leadership, chang, okathuili society li build up kasā hi celebrate kasāna, khamayon sāna, kha history chiva mangai, mavāsa, history chiva kha kachungkha leida khaleina khangatei khangatei chang, kha particularly thāda aruihonwui okathui tongli celebrate sā chi chi kasāna. Kha ina hāngkhangai pava, ithum shanaobing hi, we are powerful, very powerful, chang, arui Esther na sā chi pangshap leilāk kahaina. Chieina ithumwui pangshap hi, we can be positive influence, negative influence. Khaninina wo. Chang, kaphā shong einala, makaphā shong einala influence sāpai de. Chieina ithumna consciously decide sāki kajina. Ina iwui pangshap hi eina kathāda influence sārakhala kaji chi, Vareli khangachee shanao akha, ithum hi positive sālāk eina influence sāki kajina. Chieina hi ithumna impact sāki kaji hi, shanao ithum mang maning ko, aja iwui message hiva shanao mangli focus kasā maning ko, generally la sāra kala in particular shanaola mayarnaola ungkatā zangra kha, matailāk eina ithumli impact sālu, Varivarana impact sālu, okathuili impact sālu da chihokahai, chihosangkahaina wo. Ithumli aremli sātaira kathāda okathuili chihosang maningla chang kha impact the world kajina da. Thākha in biblical term, arui ina kahāng chi, lifestyle evangelism hi impact the world kajina wo. Thākha ithumna Mark 16:15 li khayang tharanva, khi hāng Jishuna, "Go into all the world and preach the good news, the gospel," kajina da, chili kahāngna wo. Chang, ithumna impact sāki kaji chi chili kahāngna. Chieina aja hiva shanaobing mangli maningmana, mayarnaobinglila katongli zanglaga ithumli Varivarana hokhuikahai, ithumli awui zakyui khuilaga semmikahai hiwui alungli, how am I going to influence, impact the world kajiva chi, in the fear of the Lord, chiva chi ithum thāda ithumwui ningli shapsa cho. Chieina ina hāngkhangai pava china thāda, matailāk eina lifestyle evangelism hi ithum kayākha serious sāda khuida leikhala. It's a concentrated message ina kahāng thāda chang. Kha evangelism jiakha the first question chi ithum ngahānsa chi, who is an evangelist? Khipā to? Evangelist chi khipā to? Evangelist chi khipā khala? Evangelist kajiva hiva, basically, he's a preacher. Chang, Varivarawui pao khamathā hākashokpa kajina da. Chang, chieina ithumwui mirin hi, ithumwui lifestyle hina Varivarawui pao khamathā hāshokda leika, mahāshokda leikhala kaji chi chukmajing sāngai ithum. Teomeimei, kasai, kasāng kazangda ko apam. Chieina ngaironda yangtāsa. If an evangelist is a world changer, a transformer. Chang? Bible tamrāna kahāng ko, athang Jishuna kahāng thāda, "Go into all the world and preach the gospel." Chieina ishiwui ya, Romans 12:1 and 2. Chili kahāngna, chili. Chieina kathāda evangelist, kathāda sārakhala, ina Varivarawui pao khamathā chi kathāda hāshokrakhala chi, i mamatuitheimana kaji chi. Chiva chili maningla, nawui lifestyle chieina chitheiki kajina wo. Chieina evangelist, who is an evangelist jiakha, ava, he's a mobilizer. Jishuwui vang da ana awareness create sākhami thāda social terms eina hāngsa jo, ithumwui phaptākhavai eina yaruiwui term einala. Yang, mobilize sāi jina hi Varivarāwui tuina, Varivarāwui kazing wungram, the kingdom of God va, kazing wungramli va, chingri kahaina, leikashina hina kaji chi otsak eina khuishok kachithei china chang. Chieina Jishu Khristawui mingli zatlaga, vālaga, Manglā Katharawui pangshap chieina, iwui mirin, iwui otsak, iwui tuimatui eina chitheiki kaji chi. Ewa, chi. Chieina thākha evangelist chi khipākhala jiakha, arui kahāng thāda, is a transformer, life changer, impactor. Ithum impact kasā china thākha. Chiwui sense eina yangakha, ithum saikora hi evangelist na wa, we are all evangelists. Maningmana, ishiwui aja hi evangelist, Ojā Ngatangmi eina evangelist Ashang. Animang maningmana jidala. Chang, tui va point pa va. Ani khanili va, sālu da church na, jihosangkha, Jishuna ithumli, "Go into all the world and preach the gospel," kaji pa chi va, be an evangelist kajina da katongli chang, eina ithum katong hi, everyone, all of us, ithum hi evangelist na wa. Eina evangelist na jiakha, ithum khalattawui mirin hi, we need to assess ourselves. Ithum khalattawui mirin hi kathāda leikhala chang kaji ithum assess kasā darkar sā kajidala. Chang, ichichāwui mirin chi kathāda leikhala kaji chi assess kasā darkar sāya. Ina ringda leida khalei, ina Vareshi akhana da zatda khalei hi, hi kathāda leikhala chang kaji chi assess kasā darkar kasādala. Evangelist kaji pa hi va, he's not satisfied with the status quo. Leida khalei chi ngachei khangasak kajina da. Chang, chieina nala ila evangelist na jiakha, I'm not satisfied with the status quo. Arui leida khalei ithum okathui hi, thākha ina khangachei khi khuirālakhala, iwui contribution khikhala kaji chi chukmajaki kajina wa. Kala ina ringda khalei hi eina ina kathāda impact sāda leikhala kaji hi chukmajaki kajina wa. Chukkhamaja mang maningla, thākha let me start something, ila iwui sākashap chi ila sāka kaji chi, chi decision khuiki kajina wa. Ina shepshi tui eina pāmihaoka hili akha khanila zangla thang Tangkhul tui eina kapā ma, Romans 12 wui 1 and 2 chili hithāda hānghaida khaleina. Ina version khani eina yangkai. First pani, "I appeal to you, therefore, brothers, by the mercies of God, to present your bodies as living sacrifice, holy and acceptable to God, which is your spiritual worship. Do not be conformed to this world, but be transformed by the renewal of your mind, so that you will know God's will for you, which is good and acceptable and perfect." Hili mathālāk eina kahānghaida khaleina. "I plead with you to give your bodies to God. Let them be a living and holy sacrifice, the kind He will accept. When you think of what He has done for you, is this too much to ask?" China wa. This is a question. Ithum khalatta ngahānki kajina wa. Jishu Khristana nali ili sāmikahai chi, nawui vang, iwui vang, apāng katinglaga cross tungli thimihaida ashee tāmikahai, iwui moreiwui eina kanchokmikahai, awui mirin mikahai chi, is it too much for you to ask to be an evangelist? China, ithum saikora, let's ask ourselves question hi ngahānsa china. Varivarana okathui katongli vālaga iwui pao khamathā hi vāhāshokla, nathummang ngacheerangngaina, ya da zatlu kaji maning, "I am with you," jihaida khaleina da. Chang, chieina i shanaona, ya khangazanna shanaona, ina khi sāshapra khala machipaimana. Kala i mayarnao sāsāla, iva awui ya khamakashungmana, machipaimana kajina. The point is, Jishuna nawui vang thimikahaina. Is it too much for you to give yourself as a living sacrifice? By your lifestyle, living sacrifice, your lifestyle, your lifestyle matters, it counts. Chi pa china wa, nana tui kayākha matuisālala, that is not all about being an evangelist. Na matuitheirapaiya. Chang, tui matuithei tarākha leidai. Kha your action, your words, your action, your lifestyle has to align with the word of God. Chidala. Chang, chieina arui hi, hi pa hi ina thuklāk eina chukmajing sāngai. Kala further down, do not be conformed with the world, but Be transformed by the renewal of your mind. Ithumwui kuingatok, ithumwui ning hi tharngasakluishitsei jino, sāmathāsei jino. Until and unless we renew our thinking, our thoughts, our mind. Ithum kuingatok hi ringda khaleina da. Kuingatok hi ithum masāmathāakha, Varivarāwui tui chieina masāmathāakha, we can never change. Change marālākki kajina. Chieina, chithākha, ithum saikora hi chukmajarai, point khani kathum yangsei. So, thākha, what is lifestyle evangelism? Athang hāngkahaina, what is lifestyle evangelism? Ina hāngtaira. It's a statement of your faith. Nawui faith statement na jida, lifestyle evangelism is nawui shitkasang chi hi kho da state kasā china wo. Lifestyle evangelism simply means stating your conviction in action. Chi kho jo. Ithum aja hili rāserda khaleina Sunday hili. Sunday, we are all here to worship the living God. Chang? People know you by your action. Nawui neighbor bing chi Vareshi makhaning neighbor, "Oh, today is Sunday, a church kajal. He's a Christian or she's a Christian." Chidala, demonstrate kasādala, chang? Okay. Then, lifestyle evangelism hiva, it's a non-verbal communication. Nana tui mamatuilākla, you're just communicating. Nawui action eina communicate sāda khaleina jida. Declaring your identity. Na khipākhala kaji chi, chi kho. Chang? It could be the way you dress, shampata eina hāngsi kha nawui shanvai chonvai chinla. Nawui ngalānaobingli hānghaoke. Hili Bangalore li khalei sāthuihaokida chang. Nawui shanvai chonvai china, it declares who you are, your identity. Nana okathui shong athang Romans 12 wui 2 li kahāng thāda, "Do not be conformed to the world," kaji chi. Don't conform with the world kaji chi. Nana okathui chi conform sā, okathui aruihonwui fashion sāda chieina zatkha, people know who you are easily. Mi khipāna hāng, "Oh, a chi chi kathā shanaona da," kaji chi. Chang? Chieina, china, nawui identity chi, nana chieina disclose sāda khaleina wo. Demonstrate sāda khaleina wo. It could be your friends. Nana ngasoda khalei, nana, nawui associate bing chi. Nana church kāngai neo rai na kālaga thāda, makhaningbing chili ngasozatlaga church, ma Sunday thanga, mavākhangayi apamli vāda leikha, who are you? Chang? You come to church on Sunday, ya, manlāk eina, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday chiliva, you go with some makachā mibing eina ngasoda makhaningning apamli zatzaka. Kathā? Nawui lifestyle chi, khina da shānkhuisi. Okay. Chieina, simple term eina hāngsa jiakha, lifestyle evangelism hi, your lifestyle is like a billboard. Kahaka arui ithum kachungkha theila advertise kasā chang. Hili, thāda, billboard theidala nathum. Tangkhul tui eina, poster kahak, chili. Yang poster kahakli athumwui products, company bingwui hi, hi da advertise kasā chi, chi chapchai, chinda. Chang? Your life is like a giant billboard. Nana matuisā, chili kahāngna ina, non-verbal communication, na khipākhala kaji chi, chili katheidala chi, chang? Nawui shanvai chonvai, nawui activities, your friends, i matheimana, chang, thāda, i chākhalatta assess sālu, chi assess sāsa kajina, chang? Chieina iwui question pava. So, ina ngahānkhangai pava. How serious are you? Na Vareshina kaji hi, as a Christian, na church kāda leiya. Na kayākha serious sāda lei to? Ina chi ngahānngai. Ithum khalatta second akhamang chukmajasa. How serious are you? If you are a Christian, live like one. Na Vareshina jiakha, Vareshi akha sāda, thāda okthuilu kajina. Do not copy the world kaji china wa. Be a model. Jishu Khristawui vang model nathum theida leili chang. Ngalānaobing theida lei, yaronao aruihon model kasā tarākha leili. Be a model. Model for Christ. Model for the living God. China. Nawui, nana model zan kharing kharak chi, you have to have a frame of reference. Nawui frame of reference chi khikhala frame of reference. Ithumna ama frame, picture frame chili ama sangkhaila chi, chithākhamei eina, iwui mirin hi, it has to be within that frame. Chang, Varivarāwui tui chi frame alung chili i okthui jila. So what is your frame of reference? Nana okthuida khalei, nawui lifestyle chi, nana yangkāda khalei, nana model sāda khalei chi khi do? Kala Vareli makathei mibing china nali yangrāda lei, yangrālaga Jishu Khrista chi theida lei ka matheida lei khala. If your frame of reference is the word of God, if Jesus Christ is your frame of reference, Jishuna nawui model sāda, awui tui china nawui frame of reference sākha, that is it. Lifestyle evangelism chi chi, mi khangateina yangrālaga, oh, da theiki kajila. Mamashung. Mamashungna chibing chi pāng khangkar cho, yangsei. Chang, that is it. China, your frame of reference. Chieina, aja ithumna okthuida khalei hi, it's a world of, khi hāngsi, compromise. Thāda, ichichāwui sākhangai ngai ringkhangai ngai ringda khaleina. Achālakha Israelwui atamli, chang, kathāna maleira thāda, awunga maleira, pung pālāk eina okathui atam sāda, okthuida khaleina wa. Example, the simplest current example is election. Manipur election nathumna shā khangatei khangateila Goa wui khim mai khala shāda lei. Election iram shongwui eina yangsei. Kayākha rot marat to? Chukmaja yangna, nawui shimkhur, iwui shimkhurla zangda leira. Compromising the word of God. Varivarāwui tui chi compromise sāhailaga. Chang, okathui chili zanglaga. Aja election li shimkhur kaida khalei, rot maratda khalei. Why? Chinaongarā, vānaongarā, vānaongarā, preikhar. Why? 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 Why is my, that is my question. Why? Where is your frame of reference? Ina hi question sāngai shonai Tangkhulbing. Are we true Christians? Ithum hi kachangkhat Vareshila? Ithum khalatta question sāsei. Election wui pukhangapa, rot khamarat. Thāda tuila mamatui khangayi matui, comment mamasā khangayi hiya sāda khalei chi. Why? Value system chi masho sārkhaidala. Okay, china thāda ithumwui current example ko, that's the example. Chieina, ithumna kachangkhat Varivarāwui tui hi serious sāda khuisei jiakha, we have to know that there is something called absolute truth. Chao, mashun chi hinai, kaji chi, hiyan mang thuki kajina wa. Kha ithumna okthuida khalei, it's a world of relativism. Thāda hila sāpai, chila sāpai kaji chi. Chili okthuida khalei vang eina aja hithādala. Then absolute truth kaji hiva, Bible li khi hāng to, Jishu china the truth ra. "I am the way, the truth, and the life. And you shall know the truth, and the truth shall set you free," jihaida khaleina da. Ithum ishi Tangkhul, mashun chi makathei vang eina. Khi to, phatopli pamda khaleidala, moreiwui phatopli chang. Chieina absolute truth chi, ithum chi nganingphalungra. Ina, as long as I stand there, ina chili nganingda leira khaina ga, my lifestyle, thāda automatically athang khang thāda, a non-verbal communication. People will see me. I don't have to go around and say, "Hey, I'm a Christian." No. Mina theiki kajina wo. Chiva china chang. Chieina, consider sāsei, chukmajasei chao. What kind of a Christian are you? Na kachikathā Christian to? Nana Vareshi sāda khalei hi. Point khani kathum yangsei. Individually ithum saikora i Vareshina da hāngda khaleina da. Chang, we all say, you say, I say, "I'm a Christian." Okay, fine. Phāya, na Vareshina. Phāya. But are you truly reflecting Christ? Varivarā Jishu Khrista chi mina yangkharā eina nali theida leira? Okay? Na hi, are you a Sunday social Christian? Okay, chukmajalo hi. Are you a Sunday social Christian? Na aja Sunday church li rākahaira. Na hi rākahai ringphānāya, you come and meet your friends, nice chat, matui khararchan sā, khararchan sālaga thāda ringphāshunna eina rāhaira. Unghaolu. With zero message in your heart, in your brain. Chang? Akor mang eina rākahai dala. Church rākahai hi. Ya chi vāra, ya ali vāsamphangra. O ya chi vāra, i thāda ngasotnao matheilākranga ali vāsamphanga. What is the purpose of your coming to church? Ask yourself, na khalatta ngahānlu chi question chi cho. Are you an authentic Christian? Na kachangkhat Vareshina, authentic chi ko original, nakli maningla, chang Tangkhulna nakli, nakli jidala, sākharek maningla, amanbi, raman jila, chi maningla, kachangkhat original chinala. Ask yourself. Ask yourself. Kakhaneli, saikorali hāngda khaleina, shanao mayarnaora, avā avā katong zangakha. What is your family culture? Your family culture states who you are. It's a statement of your faith life. Nawui family culture, preikhar, naongarā, avā avā, kathāda lei to? How is your relationship at home? As a couple, as parents, as children, how are you relating? Nawui shimkhurli, nawui preiva naongarā, nawui spouse li, how are you relating? Question yourself, na khalatta ngahānlu chi. Nana nashāva nashāvāli khayāshida leika, makhayāshida leikhala? Nana nagaharli khayāshida leika, makhayāshida leikhala? Napreivali nana khayāshida lei, ngahānlu. Hi saklāk haida. Ithumva, we are a Christian family, Christian home ji. Ask yourself this question again. What is my family culture? Chi ngahānki kajina. Chili khong aman kasak, saklāk kahai hi chang. Individually, yes, ira khan khat together, iwui shimkhur hi Vareshi, Varivarāwui shimkhur ka maningkhala kaji chi ngahānlu. Hi, your family culture, ina chukmaja seihā sālaga, iwui ningli rākazangna. Your family culture is the substance of your faith life. The way you relate with your spouse, nawui nao, nawui spouse, is the substance of your faith life, your commitment. Athang Romans 12 wui 1 and 2 li hāngkahai china. A living sacrifice, not conforming to the ways of the world. Chiva chi ko. Chang, chieina, that is called lifestyle evangelism. Mina yaothui kharā tharan, nawui family culture kasā kaphā rākathei tharan, oh, this is a little heaven. Hi kazingram kateonao amahāra te, da rātheikhuiki kaji. Family culture ka, oh, this is hell on earth kaji. Which one? Ask yourself this question, okay? Ngahānsa. Socially, okay, we are all Christians. Ithum katong hi Tangkhulli, ithum hi Vareshina da leida khaleina da. And that is called cultural Christian. Chang? Tangkhul hi, achālakha awo Pettigrew na rālaga ithumli pao khamathā rāhāshokmi kahai vang ithum Vareshina. Cultural Christian sāda chiwui vang eina athang ina election chili refer kasāna. Cultural Christianity wui vang eina rot khamarat chitla hi. If you are a true follower of Christ, na Jishu Khristali kachangkhat zanghaina jiakha, you need to think once, twice, many times before you open your mouth. Nana hāngshokki kaji, nana sāki kaji chi. China, eina cultural Christian, why am I saying we are, this is, ithum society, we are cultural Christian na china. Why? Example thāda, shampat eina, Sunday rākāda lei, Sunday church ang, Christmas mayonda lei. This is all culture, okay, custom. Christmas mayonda lei. Baptism khuida lei. Shakzā. Thāda holy matrimony da sāda lei. Katonga mayonda Bible study vāda lei, fasting vāda lei, okay, prayer meeting vāda lei. Kachungkha, all the church activities. Easter Sunday mayonda lei. Good Friday mayonda lei. Chang, this is our cultural practice. Ngasākahai lei hi. Ina Christmas khamayon, ina Easter khamayon hi, i kachangkhat Jishu Khristali kazang vang, shitkasang vang, khamayon maning kajila, thāda, rumnaowui khamayon, cultural Christian. Chieina hili ina, I will just give you an example, a real practical example ina hāngga. Christmas, Easter Sunday, hi, iwui shanao group bing china ili kahāngna. Hi, it really happened, okay? Easter Sunday wui maram ngazeklaga athum mi ngazek. Maiwa Easter Sunday chithāwa Good Friday da ngazeklaga chieina athum chili khangazek, chai chili preinao akhana. Da atangra da Good Friday kaji hiva. Kha kachangkhatta khiwuivang Good Friday kaji khala chang chieina. Good Friday kaji hiva, Jishuna ithumwui, Jishuna thikhami zimiksho khamayonna wo, chi chieina. Ya, Jishu thihaowa jira. Ngahān chila hi. Ithumva mashālāk, khipāna khamānglāk, kazāya dala mashā, shāsāsi sugar kg akha lovāmi sālu ja. It really happened. Kachangkhatta hi, manungngaidai, but it really happened. Why? Ava Jishu chi, khipākhala maphākhuila, shitsang, thāda church kāda Vareshi sāda khaleina. This happened. It happened. Iwui staff akhana ili hi kahāng, madam chithāhaowa chieina, ya lumashannaiya da. It happened. Chieina, thākha, na kachangkhat eina, nana Vareshi sāda khalei, it's a cultural Christian, thāda phap matālākla shurk zatla. Khangatei akhana, hila, it happened. Hila athum Sunday school kasā, khararnao Sunday school kasāli ojā china, cho, hāngyangla, ara parikha kasā china, Jishuli khipāna shaothat, anina hāngu chieina, ya, Jishuli mina shaothathaowa jira, ithumva mashā jila. Da hāngi ji, chieina, that tells you, Jishuli mina shaothathaowa jila, kathā, khipāna shaothathaowa mashālākda. Kachangkhat shokda khaleida, this happened. Really, kachangkhatna. Chithākha, ithum cultural Christian kha maningphalai. Chi ngahānsi cho, thāda shurda khalei. Ithumna mayonda khalei. Ithum festival mayonda khalei. Thāda Vareshi festival mayonda khaleiwui hina chang. Kakathumli, what kind of a Christian are you, chi chi? Thāda individual, social, cultural Christian hi, thākha kakathumli ngahānngai papa. Are you a true Christian? True Christianity kajipa hiva khikhala jilaga, chang, a personal relationship with Christ. China wo. Chieina nana Jishu Khrista chili nawui huikhamiyana da, nana khuisang chaohailaga okthuida leiakha, your lifestyle just emanates. China. Arui hili ina kahāng, Jishuli shaothathaowa jila, ya mashālāk, a kazai chila mashā kaji thāda chi. Kachangkhat eina kahāngna jila. Makatheiwui vang eina kahāngna jila. Thākha, ithumwui Vareshi sā china, mili, ithumwui lifestyle china, Jishu theikhavai sāda lei, kam sāda khalei china. Chieina aja ishi ithumwui Tangkhulwui Vareshi kasā hi, zero Vareshi tāda leiya, chakvākha. Your lifestyle nawui kharing kharak china, Varivarāwui huikhami leikashi chi maphongshok kajiwui vang eina, mangkhamā eina, okthuida khalei, kachungkha leida khaleira. Chieina, kachangkhat Vareshi kaji hiva, living out your faith kajina. Living out your faith, chili lifestyle evangelism kahona, living out your faith, practically living it out. Yang, chieina thākha, ithum evangelist avava sāda, how do we operate? Ithum evangelist avava sāda, ithum kathāda okthui kathāda ringchitheira khala chi, chikha chang, yangsa hili chong. Hili James 2 wui 26 li hāngkahai pava khikhala jiakha, just as the body without the spirit is dead, faith without work is dead. Chang? Phasāna manglā mazangakha kathi chapchāda, nawui shitkasang chi otsang mazangakha kathina kajina wo. Thākha, nawui otsak, nawui lifestyle china matuida khalei chi. Chi kharinga tui mazangla matuida leiakha, atang khang thāda billboard thāda mina matheida leiakha. Chang, non-verbal communication mina matheida leiakha. Aja khikhala matheimana, Vareshi kha ma Vareshi khala china chila. Kha nana mamatuilākla nana okthuida khalei. Nawui otpamlila, nawui shimlila, wherever it is. Nana ringchitheida leiakha, that is it. Chieina ina shanaobingli hānghaipa. Ithum hi, avung kasā shanao ithumbing hi, Thangkachi, we have to celebrate Women's Day every day. Hina. Thangkachi kajina, it's not once in a year. Chang, Women's Day da celebrate. Thangkachida ithum, it's a Women's Day for us. Thangkachida shanao zimiksho kajina wo. Ngakarthuilaga, ili Varivarana shanao sāngasak kahai, ili responsibility mikahai, ava sākhangasak, preiva sākhangasak, ili mikahai pāngthem ningthem saikora hi Varivara iniwui vang sākahai, nawui vang shichin kada. Celebrate sāki kajina, we have to celebrate Women's Day every day in our life. In the kitchen, nana office li ot sāsāla, nawui office otpam chilila celebrate sāki kajina wo. Hina, ithum shanaobingli ina kasatsanga hāngngailu, we are in the business of building up the kingdom of God. Ithum hi Varivarawui kazing wungram semkakā hili ithum zangda khaleina. Varivarana ithumli hokhui kahaina, chieina ithum hi mayarnao mangli machihānla, chang, gahara mangli machihānla, ithumla ithumwui sākhavai leiya kajila. Athang kahāng thāda, Estherna, because of her courage, ana mang chi thilala thi, right? If I die, I die da zang kaji dai. Chiwui vang eina, Jihudiwui yur hi, Jewish nation hi, deliverance samkaphangdalei. In celebration of that Purim da athumna khamayondalei. Ithum shanaobingva kathāda lei do? Question sāngai, mayarnaobing mangna sāki kaji maningmana, evangelist, aja ishiwui women evangelist ashangna sādalei kachangkhatta ishi shanaora ningchāngna, kha ana marak marakli shanao thāda, shanao sādala zatpai. Chang, china, evangelist jiakha mayarnao mangli, pastor jiakha thāda tamkachithei jiakha mayarnao mangli machihānsa. I don't have to be a pastor to preach the good news. Ina shimli, iwui otsak, ina shim sāmathāranu, ina zātham hāngranu, ina ot khangatei khangatei sāranu. Iwui lifestyle chieina inaongarābingna, ili ngasokpambingna, are they seeing something good, something about Christ? Ili theida leira? Chi question sāki kajina wo, ithum shanaobing. Ithumna sāmathā zakzaklaga, yali zatlaga, thāsek eina kazat china maningmana kajila. It's the spirit, your spirit within you, your faith. Nana kali nganingda leikhala kajipa china wo. Chieina, ithum hi saklāk eina khuiki kajidai. I Vareshi kasā hi thāda, athang kahāng thāda cultural Christian maningmana kaji hi. I kachangkhat serious sālāk eina i hi khuiki kajina. Chieina, my question to you is, what is your style of evangelism? Nawui evangelism style chi khi do? Na khalatta question sālu. What is your style of evangelism? Question yourself. How are you communicating the living word of God in your life as you relate with the world? Na okathuili relate sā, na kathāda communicate sāda leikhala? I want you to question that yourself. Thuklāk saklāk kahaina wo. It's a very serious thing. Kahāng thāda, ithum advertise sāda khalei dai. We are advertising billboard thāda the word of God. We are promoting the kingdom value. Question sālu, what am I promoting? What values am I promoting by my lifestyle? Ina shimli shanao avā kasāda, preiva kasāda pamlaga, what kind of values am I promoting daily in my action, in my attitude, iwui attitude li, iwui otsakli? Ask yourself that question. Hili hāngda khaleiva, James 1 wui 22 li hāngda khaleiya, "Be doers of the word, not hearers only." Nganākakhui chi otsak eina phongshok sālu jina, chang khanganā mang maningla. Be doers of the word, not hearers only, deceiving yourself. Nana nganālaga, masāakha, na khalatta minam kajina wo. Ina kahāng maning ko. Bible na kahāng ko. Chang? You're deceiving yourself. China. Chieina ithumli, Jishuna command sāda khaleiya, Matthew 5 wui 16 li khi hāngngai da. Okathui kahor ithum horki jidala. Let your light so shine before men that they may see your good work and glorify your Father in heaven kaji dai. Nawui otsak khamathā chi, nawui kahor chi, okathuina theilaga, Varivara, Avā Varivara kazingramli khalei chili masotmiranu kajina da. So, Nawui kahor chi horngasakda leila? That's my question. Okay? Iwui kahor chi horngasakda leila? Chiwui vang eina, ask yourself again, what is my style of evangelism? What is my style of evangelism? Are you a model Christian? Na Vareshi hi model sāda leira, atang kahāng thāda ringchitheida leira? Okay. Hili ithumna okathui shong eina yangsa jiakha thāda athumwui product yorkhavai hiyāya advertise sāda lei chang. Shanaobingli hāngsa cosmetic promote kasā kayākha leida do. Avon pāshina, Maybelline pāshina, Mary Kay pāshina ji. Mary Kay pāshi haokaphok atamli, long, long time ago when they started, Mary Kay haophok zatarlaga iwui ngasotnao khamshida kha awui agent sāi, ana ili, nai khuilu yorlu, nai singyang maningchāngmana i. Ina hānga. Kha after so many years, India li ungshunghaira Mary Kay hi. It was there, Texas li haophokna, iwui ngasot khamshit pā china ili thāda, almost every day mi, ilila hiyākha mi, i si ngamsingna jina. Kha ithum pāna chikathā chi promote sāzathaida ara iramlila ungshunghaidala. Chang, china, what are you promoting? What are you advertising? Ask yourself. China, kasaka, ina khi promote sāda leikhala? Nana value sāda khalei chi, nana saklāk eina khuida khalei chi. What you value determines your destiny, okay? Nana value sāda khalei, nana sakda kakhui chi, nawui atazan chi chili leida khaleidala. Vareshi akha sāda. Laga ask yourself, what do I value? What is my value system? What is my style of evangelism? Am I a true believer, a follower of Christ? Is my light shining for Christ? Iwui kahor hi Jishu Khristawui vang horda leila? Ask yourself. Ask yourself. Chieina katangaliva, ngasotnaobing ina hāngngaina. It's all about the surrendered life, okay? Katangaliva, nawui mirin misangkahai. Misangkahai chili surrender sāya pam chang, chigatkahai. Arui kahāng thāda. Romans 12 wui 1 li kahāng thāda. Offer yourself, your body as a living sacrifice. It's all about the surrendered life. Nana Jishuli i misangchaohaira da kahāng china chang. The living sacrifice life. Ringchigatwui mirin chi, Romans 12 wui china wo. Absolute truth chi ringningtitlaga, ringchigatwui mirin chi, the living sacrifice life is the surrendered life. China nawui lifestyle of evangelism. If that is the style of your evangelism, china, nang chi khavai maleimana. Chieina point kathum phaningngasakngai ina, we are all called to impact the world. Okathui hili sāzamilu, influence sālu china, go into all the world and preach the gospel kaji china. Chieina okathui hili ithum saikorali, nali, shanaoli, mayarnaoli, naoshinaoli, khararnaoli, ayili, awoli, avāvali, hoser kahaina. Impact the world. Chang? Don't copy the world, impact the world. Arui Romans 12 wui 2 china. Do not conform. Transform khuirālu, transformation khuirālu. By the renewing of your mind, nawui kuingatok, nawui chukhamchu hi mashungkhuilaga, tharngasaklaga, Varewui tui chi pālaga, soak yourself in the word of God. Let your mind be renewed. Nawui ning kuingatok chi matharngasaklaga, na impact sālu kajina wo. We are called to impact the world. Number 2 li, we are called to live in dignity in the name of Jesus Christ and by the power of the Holy Spirit. Chang, ithumli hokahai hi, Varivara Jishu Khristawui ming eina hokhuilaga, Manglā Katharawui pangshap chieina, khayākalāk eina okthuilu kajina wo, Vareshi akha sāda. Ithum chithāki kajina. Are you doing that? My question is, na chithāda leila? That's my question. There is no choice here. It's a commandment. It's a mandate. Mandate eina option ngatei ko. Choice is a choice. A mandate. And a mandate can be violated. Ithumna chi Tangkhulna ina athang election chi refer sāshonlei. We have violated the mandate of God. Chiwui vang eina hi kathāna. Then go into all the world china, be light kajina. Oh, it's a mandate, it's not a choice. Hi sāpai masāpai yu tui maning ko. You are mandated, you are commanded. If you don't do it, na masāakha na violate sākahaina, kaikahaina yo. Chieina mamalaisa, a mandate can be violated, a choice is a choice, china. Chieina we are called to live in dignity, in the power of the Holy Spirit, in the name of Jesus Christ. Chi mamalaisa cho. Chieina hili kahāng, hili hāngngaida leida. Romans 6 wui 12 and 13 li. Let no sin reign in your body. Morei china nawui phasā chili mamungaranu kajina da. Kala use your whole body as a tool to do what is right for the glory of God. China. Nawui phasā saikora chi living sacrifice life. Thar ringchikatwui mirin chi china wa. Nawui phasā saikora chi Varivarāwui shichin khavai khutlai sāda okthuilu. To the glory of God, Varewui tekmatei khavaiwui vang kajina. Thākha number 3 li, we are called to live for the glory of God. Ithumli hoshok kahai hiva, tangkhamang eina khorli horā kahai hiva, Varivarāwui tekmatei khavai vang, awui amingwui vang okthui khavai hoshok kahaina. Hoshok kahaina. Romans 11 wui 36 li hithāda hāngngaidalei tai. For from him and through him and unto him are all things. To him be the glory forever. Jishu Khristali ali zangakha awui eina katonga ringda khalei, khaksuida khalei ithum saikora Jishu Khristawui eina. Chithākha, to him be the glory forever kajina da. Masotla khayāla tekhamatei awui ngasāranu kajina da. Chieina ina nathumli ngahot khangaiva. Ithum, let's evangelize the world. Shanaobing, let's evangelize our home, our neighborhood, our locality. Ithumwui ram, ithumwui tang, ithumwui shimkhur, shang evangelize sāsa, Jishu Khristawui vang sāsa kaji hāngngaiya. Aja ina remind sāluishitngaiya, ithum shanaobing hina. Women's Day hi aja mang eina matangngaisa, thang kachida ithum Women's Day kasā sāsa. Kala ina hili akha clarify sāngailei. Ithum shanao kachungkhana Women's Day jiakha women's lib thāda feminist movement okathuili tarākha zatdalei da, if you are in the world, nathum chi sādalei. Ma mix up masāhaisa, mamanāhaisa. Women's lib, Women's Day hi feminist movement hi eina Proverbs 31 wui ithumwui shanao Varivarāna mikahai chi, chi confuse masāhaisa. Chang, arui feminist movement, women's lib jihaida kakhayakla matheilākla kashan chonrai hailaga demonstrate kasā chi nathum theidalei chang. Imphal la shoka, aruila shokdalei, US kathāla shokdalei. Chidala chi, extreme feminism. Athumbingna khi sākhala, Varivarā hi, not Father God, Mother God la sāda khalei chi. It's not that. Chi maningmakho. Chang, ithum Women's Day celebrate sāi, women's liberation, women's achievement, chi leadership kaji chi, chi maningmakho. Chi ithum ningshar sai. Chi ina remind sāngaiya. Kala katangli ina example khani kathum mingaiya. Chi mayarnaowui vangla, shanaowui vangla. Rimeikapta shanaobingli, ithum Ruth kaho eina Esther kaho mirin hi ithum model sāsa cho. Ruth kaho hi nathum theidaleira Ruthwui khararchan. Ruth hi khipā to? Rameiva akhanai, akhara thikahainai, Israelnao maningmanai, a Moabwui minai. Aniva, rameiva chili, ana ngathāntitai. Khiwui vang? Because she found out that the God of Israel is the living God. Khiwui vang? Israelwui Varivarā hi kharinga Varivarāna chang, ishāva ishāvāna iwui ramna khokharum Varivarā hi maningmana chang kajiwui vang eina ana awui shimkhur, avāva, avawui ngalei chi nothai phunga, parental land she left and she followed her mother-in-law Ruth na chang. Naomili shurlaga ung chinai. Chi, a kachungkha kachot kachāng tarākha phungpapamda, she suffered shame and disgrace as a widow, chang, ramei sāda kala kachām, poverty la. Kha awui anivawui kahāng khanganao vang eina, what happened? A hi in the genealogy of Jesus Christ. Chang? Ana Varivarā kharinga Varivarā chili theilaga kashur shurtit kajiwui vangna chi. Kakhaneli Esther, Queen Esther, awungva Esther, ina athang hāngkahai thāda. Because of what Esther did, aja Israelna Purim da celebrate sāda khaleina. Estherwui courage hi ithum awui thāda. I thilala thiphung, thila iwui sākhangai chi hina kaji hi theilaga ithum zang zatva akha, we can evangelize, impact the world. Chili leadership kahona chang. Chieina ina shanaobingli hāngngaiva, pokngaiva, go back, read the book of Ruth and Esther. Pāyanglu, let the word of God speak to you. Varivarāwui tui chi nathumli matuimilu. Kala leikashi agahar ngarābing, inaomayara ngarābing, apā ngarābing, nathumli hāngkhangai akhana khikhala jilaga, nathumla Daniel kaho, kala Nehemiah kaho, ani khaniwui mirin hi chākyanglu. Okay. Nehemiah hina khi sā, phākho kaikahai chi, Jerusalemwui phākho kaikahai chi theilaga mapamrarthuda, he rallied, he mobilized. A Varivarā zangakha semkaphalungra da sāya. Nathum katongli, mayarnaobing, look into your own lives and see, like Nehemiah, if there are any broken walls in your life, broken relationship, nawui spouse ranu, nawui shimkhur ranu, anything, build it up. in humility, Vareli khangachee eina semkaluishitka kaji chi, nathum mayarnaobing responsibility sāngasakngaiya, mayarnao sāda. Kala Daniel thāda, yaronnaobing nganuida khaleibing. I want to remind all these young men, young people, Daniel thāda integrity khaleiya, Vareli khangacheeya mi akha sāda, compromise masāmana, absolute truth kaji chi china. Let your lifestyle speak. Chili lifestyle evangelism kona. Daniel wui lifestyle chi, it's a lifestyle evangelism. Esther wui chila, Ruth wui chila, Nehemiah wui chila, it's a lifestyle evangelism. Ithum saikorana chi sāsa jiakha, we can live for the glory of God. Chang, we can be winners, we can be leaders, we are leaders. Chieina, Varena ithum saikorali sokhami sāranu. Ithum saikora khokkha sālaga Vareli ngacheelaga, awui manglā kathara pangshap eina zatvāsa. Let us evangelize the world. Varena ithum saikorali somiranu. God bless us all. Amen.